Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la birlikte Foley seslerine yakından tekrar bakacağız. Evet. Foleyleri tekrar hatırlatalım. Foley filmlerde genelde filmlerdeki sesleri daha da kuvvetlendirmek için, daha inandırıcı hale getirmek için yapılan çalışma. Daha sonra bu sesleri alıyorlar miksajda filmin görüntüsünün altına koyuyorlar. Bugün biz dövüş filmlerindeki tokat ve yumruk gibi seslerin nasıl çıkartıldığını göstereceğiz arkadaşlar. Size tabii ki bunun çok fazla yolu vardır. Biz bunları bulduk. Daha da fazla tabii ki yolları vardır. Bunun için önce bir çiğ etimiz var önümüzde. Evet. Çiğ etten çok güzel tokat ve yumruk sesleri çıkartıyor. Aslında tokat daha iyi çıkartılıyor. Ben mi göstereyim bunu yoksa sen mi başlamak istersin? İlk senin tokadını alalım, sonra zaman, ben de... Ben bir şu sesi bir... Sen kalsın, sen de kalsın. Peki. Olmadı. Evet, bunlar tokatlar demekler. Evet. Bir de Yumruğu çıkar. deneyin. Evet, deneyin bakalım. Evet arkadaşlar, bunlar tokat ve yumruk gibi sesler. Biz bunun daha temizlerini birazdan çıkartacağız kaydetmek açısından. Hatta diğerlerini de gösterelim öncelikle. Daha sonra biz dışarıda bir dövüş sahnesi çekelim. Bu sesleri altına koyalım. Bunlar güzel tokat ve yumruk sesleriydi bence. Gayet iyiydi bence. Onun dışında bir de lahana var. Şimdi lahanayı da bayağı kullanıyorlar bu kişiler. Sen başlamak ister misin buna? Olur. Tamam. İlk Kaç önce, tane ses var? Aynen, birkaç tane var. İlk önce şu çekiçle. Yani. Şu şey daha iyi bak. Şu daha iyi. He. Bu böyle şey tokat, hani böyle tokat yumruk arası biraz böyle dişlerini alıyorsun, aynen şu. Yani bu ön dişi aldım. Evet. Şurada da burada da sanki 20'lik dişe doğru gitti. Biraz diş sesi de var burada sanki. Evet. Tabii. Bir de son olarak da şeyi bir tak, şunu tak. Muay Thai eldivenine. Kickbox. Onda daha güzel sesler çıkıyor. Evet. Gerçekleri de çıkartırım Melih'ciğim, bu sesi istiyorsan sen de. Şunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde tokat ve yumruk sesleri çıkıyor. Şu an belki çok canlandırmış olabilirsin nasıl olacağını. Ama bir de videonun altına görün bakalım inandırıcı gelecek gelmeyecek mi? Bu biraz geldi. Bana isteyerek olmadı. bence bu folyeyi bir an önce bitirelim ki sağlam kan çıkmasın, kardeşliğimiz bozulmasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tip foley seslerini filmlerde kullanıyorlar. Gayet de aslında eğlenceli yapması. Eğlenceli ve inandırıcılığı yani bence başarılı. Kesinlikle, ama bunun için tabii çok yaratıcı olmak gerekiyor. Yani bu kimin aklına gelmiş bunlar başka bir konu yani. Ve biz bunun çok amatörünü yaptık. Bu bir iş aslında ve bunu çok iyi yapan insanlar var. Aynen öyle. Biz elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bence güzel de oldu. Bize fena değildi. Bu arada arkadaşlar, tam buradaki linkte Fırat ve Serdar alüminyumdan, bir metalden YouTube play butonu yaptılar. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Efsane oldu. O videoyu izlemek için tam buraya tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi ki gelmedi ha.